Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain, onorálla ekkán aziyar Malaysiar hóbor loiyóre aigiyí, zoruri mikká há uggwá Rohingya tuyan fúnon sa, amol goron sa, kelán hoddé hoilé. Te faille ar onoráre ekkán request, faille video uggwá hámaka share mari diyo, mumikká oinno zone fúni fare fán, Facebook ot saile Facebook ot, YouTube óile YouTube ot. Te aziya tarík óilde 8 tarík, 12 mac, 2023, aziya din óilde cúkkurbar. Hóbor yián Malaysiar immigration or torfóttu nelai diyé de officially endilla hóbor. Zibá niki Malaysiar Kuala Lumpur asé de asé, Kuala Lumpur or mazé goto haliya December macor 7 tarikor din Malaysiar zibá immigration or boro asé de asé, onora photo mazé dekór, zibár nam óilde Ketua Pengarah Immigration, Dato Rusdin bin Jusoh. Íba nize baze zimmadari goríyore, mani operation zibá asé de asé íba solaiyé, aró beca beci endilla immigration or department or manúic ókkol miliyore giyé de, ziyán niki Complex Kotaraya hoiyóre asé de asé. Complex Kotaraya hoóde Kuala Lumpur or mazé ekkán bodda endilla market hoiyóre bica kina goré de maincé dhoilla bori endilla complex area buzóne. Te íbar mazé ítara operation solaiyé de goto haliya. Te ar yar bade aró sáñte sáñte óile tolottú leké de ítara zibá niki operation solaiyé de asé, íbar mazé total 350 hañsé hañsé baár decítta maincóre sek goijjé, 350 maincóre sek gorí baade 330 maincóre ítar ki goijjé, giraftar goijjé. Onora só, 350 maincóre sek goijjé de, ére sirif 20 zon manúic basi faijjé de, kanuni de 20 zon. Buijjó niya? 330 zon bekanuni. Báfi só goi, hoduggún bekanuni manúic ókkol asé. Buijjó niya? Yar baade aró sáñte sáñte tolottú hoódde óile zeduggún niki manúic ókkol ítara giraftar goijjé de asé bekanuni, íinor mazé bóle 215 wá hañsé hañsé maiyafuain, 115 wá morotfuain. Buijjó niya? Yar baade ziínor mazé niki guri guri fuain ó asé ódode, guri guri fuain suain maa bafe ekké ekké bazar sazar goittó loiza, beraitó loiza, fak dito loiza, zena niya. Te endilla ari. Maa baforé sek goré de ére, te fuain suain dóriyo sek goré, fuain suain dóttu asé né document yián, te ére fuain suain document nai de yiánolla maa bafor sáñte sáñte fuain ó bazi zagói de ére. Yar baade aró sáñte sáñte tolottú leké de, ére ziín niki manúic ókkol dóijje de asé, ín hon hon decítta manúic asé, en hoddé hoilé Indonesiar manúic asé, Bangladecor asé, Indiar asé, yar baade Myanmaror asé, añárar Bormar decor eriya, baade Pakistanor asé, Filipinor asé, baade Cina asé. Te ítara bekkúnoré giraftar goijjé de hon wajá zoriya hoddé hoilé ítarar golti ziyán asé de asé, yián dhoilla borilla immigration-or kanun loiyóre asé, baza asé. Zendilla niki Malaysiar hodún kanunor section ókkol dóriyóre hoito sadden hoilé, immigration-or kanun zibá niki asé, Akta Immigration 1959-63, yar baade Akta Passport 1966, yar baade zibá niki Peraturan Immigration 1963, ín loiyóre. Ére bari mazé buzito sodden hoilé, mani document nai kessú maincóttu numa, yar baade ar kessú maincóttu document loi Malaysia decór mazé gólileyó ítararé zeto dinolla visa permit dil de asé, ín furai baade yó bec time foijjonto táke, yar baade ar kessú maincór documentor miyad mori giyé goi de asé, endilla dhoilla borilla ar iye buzi faijjó né. Yar baade ar ítara manúic bekkúnoré dóri baade zibá niki deport immigration Putrajaya asé de asé, yíanor mazé loi giyé goi, loi zai baade mumikká ziín niki kanuni karwai ókkol gorón asé de asé, ín goríbo, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Toi acá gorí onora buzi faijjó báiyain ól. Toi eçé hóborot ziyán leikké de asé yían onoráre añí buzái dilam, ar kessú eçé hóborot no leikké de añára tuáñrattú zana foribó de endilla zanai di. Eçé ziín niki 330 hañsé hañsé manúic dóijje de asé, íinor mazé añárar decítta baade kom, añárar ín beci asé. Buzi faijjó niya? Kiyólla asé de hoddé hoilé, ére already maincé zetará niki ítararé dóijje de thaimor mazé añárar decítta añárar kom, endilla bolke mon loiyóre sinno foriso asé de, endilla manúic uddú accíl de asé, zetaráttu document accíl de asé, ítararé eri diyé. Lekin ar document sára manúic beci luwat faiyé de asé, añárar decíttar bútore Myanmaror hoi nam dóijje de, añárar komor hoi nam no dóijje de kiyólla, document nai de hoilé íbar ki kom hoiyóre foriso gorá zaibo, buijjó né? Te etala Myanmaror en hoi de. Lekin ziín mazé niki maa bafor fúañti fuain suain dhoilla borilla endilla uddú asé, kiyólla zetaráttu document nai. Te etala ekkán hotá buzá foribó de. Zattú niki lori soribolla ejazot nai, endilla maincóttu Allar hañsé dua gorí gorí ze ziyót asé de asé, yían mazé tákiyóre lori sori faribólla documentor kucíc gorón. Azza fazza zai no fare de zagar mazé no zon. Kiyólla hoddé hoilé nosib háraf óiye de hoilé hotúnor mazé honnor mazé cáfa sóre hoi no fare wa. Buijjó né? Te etolla bóli óre. Te ar e mani ki no kucíc gorá foribó document olla bóli. Te yar baade ziín niki ehón aiyódde asé, ítararé kucíc goitté hoilé yó ki hoibó ére, buijjó né? Already hoi fare de hotá Malaysiar hálot ehón hondilla. Yar age UNHCR-or card maincé 2 mac, 3 mac, 5 mac, 1 bosór bútore faito. Ehón thaim mazé onora hoi fare de hotá. Toi maincé manúic aát asé, anát asé, buijjó né? Tóile document olla kucíc goillé yó ki faiba ere tuáñra? Toi kessú maincé endilla hoó, document olla añára kucíc gorí no fari, dhoilla buli endilla hoó. Yar age accíl, ere bútore maincé, furan maincé uddúa no fadde beci asé. Buijjó né? Toi noya aiyé de ine faibo hontú? Buzi faijjó né? Kucíc goillé faida ki asé? Buijjó né? Te etolla buli ore dóra fora hái ore ziyólor mazé dhail bát honottu ore, ziyólor mazé cúndor gorí lori sori ore bát faní duwa hái fare de asé, ekka gorí duk toklif faile yó, yó mazé tákon yó bála beci. Buzi faijjó né? Onorár muntu ekkán mesal tor foto diyum de so, eri yó dode mani ki no, document ola manúic. Tará to document asé de basi faijjé, document no táito zaga foitto. Buijjó né? Háir dua háir goríba bái, enol, bec hotá hono báñgi ore huá no forer, bekkún demak ola hon social media time or mazé bekkúne dhoilla bodhoilla fúni ore demak baijjé de endilla manúice fonná tonná no foillé yó. Lekin 10 class, 6 class, 7 class, 5 class maincé fonná foijjé de dur demak hár uggwá Rohingya ttu hon asé kiya social media giya faiba de, saiba de, fúniba de dhoilla bodhoilla. Háir eddur, toi in hontarattu amol gora foribo de. No, hontarattu amol gora no foribo de, onora bekkún hoi faro de hotá, buijjó né? Yar baade yó zeddur fare eddur ze decót asó, e decor kaida kanunore maniyore solasol goron bála, buijjó né? E decor pablikore izzot goron,